Thancho an herh tuk lio hi. Lairam ah Paletwa myone cu a kau bikmi township si. Paletwa Paletwa township cu Lairam township ah a kau bikmi township si. Milu Chin miphun kan tamnak bik a si. Tutiang kan tamnak bik si. Lairam i tiva ngan bik Kaladan tiva nih a cheu i a luannak tiva si. Lairam ah nga le sa a tamnak bik si. Lairam ah vui a dih rih lo a umnak cu Paletwa lawng a si. Lairam ah miphun tampi myone pakhat chungah umnak myone si. Lairam a sian mi vialte a fonh tawnnak cu Paletwa Township si. Facang batang i a chimmi nih pong thong hnih, pong thong hnih le zanga tiang ngei khawhnak myone si. Syria a chim taktakmi nih pong thong hnih, pong thong thum a ngei khawhnak township si. Lam cawh herh loin tiva lawnglawng hrawn i khual an tlawn khawhnak Kalaram si. Cu lawng a si lo. Kan unau Rakhine pawl nih anmah state ah Rakhine state ah fonh ding an duh bikmi township si. Chinmi an si ko nain khuami miphun Chinmi vialte kha Rakhine pawl nih anmah thinlung an ngeihternak ram si loin anmah owada ziza influence an tuah biknak. Cu ruangah an va an nau le an ṭap. An va no le ka ngam cang ngam cang ti an ngam khawh ti lo sia cu zei ti ka ngo le ngo an te buk an ngam duh lo zong an ngam ko cang. Na ngam lai lo maw? Rakhine pa ra cang tiah cu chaw cang. Palewa myone kawngsi okatha nih Palewa tama ati okatha cu a si khumi si. A biak lo pakhat lawng lo. Mah kawngsi okatha nong si lo. Zeitin na ka theih? Kawngsi okatha ku dai nih Palewa myone me pe cho do ah Motor bo nganpi in cuai thong hnih hrawng si lai a va tun. An caw duh lo, co lo, co lo, men ne caw duh lo. Sei ka nama tin a um pi ko. Cu tikah okatha pa, myone kawngsi okatha ra kir. Rakhine, Palewa myone, a ti okatha u caw sing Rakhine ba va kal tikah a chimmi a ka in a chimmi hung ko dai an lang an lang caw an caw ding caw. Zei ruangah myone kawngsi na chawh Myone kawngsi okatha Palewa myone si ruangah Rakhine okatha kan si kho lo i nangmah khumi pa okatha na si zongah Palewa myone i minung vialte hi Rakhine owada nih kan uk ti thei cicet tiah an sumah. Mangphek an si mangphek Rakhine cu mangphek an duh khawh ning cu khuaruah mangphek kha a hringmi kha Rawl vei khat an ei ah mangphek a hringmi lengse chiat ta pakan pakhat ah hitin an khiak i an khiak lio ah cite an an cil an dawtmi hrimhrim kha lang cheu si cang lai. Cite an phul i bu he tin an ti lio ah an dawt chinchin i cawl bu kha si cang. Mah cu mangphek oi kho mi si. Cu ruangah Palewa myone nih mangphek tam tuk an si. An ra co tikah zeitin an cawk? Mangphek a carmi kha cite nih an ra thlen, phaisa in an co lo, cite an ra cawk. Cite ṭawni cu pile Rakhine cu pine ve a ummi si cu mu. Rili he a pehmi si. Ka khan an chum i ukang he an chum i a reu ahcun cite lawng si ko cu. Cite ṭawngli bawm bawm li in mangphek bawm khan an thlet a carmi. An tah tikah an ke an lam cu zeitik ah a khat cang lai. An ke an lam i Palewa kan nau le pawl nih kan kan Chinmi nih cu an zoh ko cu. Ka kha ma hawl ngam dah ka mawl lingbo an ti an an ṭahmi man an dialmi cu. Zeitin an tuah lai? Colo myone Rakhine mi nih ve ah Palewa myone vawlei a ṭhami vialte le le pekhiang a ṭhami vialte me pekhin vialte anmah nih an rak ngei dih. Anmah nih an rak co dih. Chengpalang a ṭha lo liomi kha kan in Cu tluk i thlarau in taksa in sipuazi in lunghmuizi a zehle paoh in khamnak phun lio si lo maw? Khamnak phun li kham a herh taktakmi council cu Palewa a si. A vawlei zong khan a herh. Lairam ah ruah a tamnak bik cu Palewa. Palewa ram vialte ruah lawngte. Palewa ram i ruah khi Chinmi nih kan hman ahcun sepu sezung kan ṭhawng lai i vawlei cung ah kan kal lai. Cu tluk si. Palewa i mepe te na rua te na ve te na zuar zong le me mepe cu tampi a chuak cu mepe nan thei ko mu. Syria tam tuk a chuak. Kha vialte a chuakmi ka zeitin ah nan tuah? An rat co tikah Rakhine kung te ra phaisa tho he sele motor he ra zeidah phaisa report congnak dingah a motor le sele kha zure lawng te Rakhine to a je kha pin pin a report cu no re de report i Rakhine ram an khua ram ah phei tama phei ka thiam bik mi a rat hoi Amah nih a piat a hlan cang. Pheitama pa nih a tei zongah amah a lak lai lo. A hlangtu pa, puaisa pa nih a ei lila. Lahkhah ting kha mu a pek cang. A hlan i a hlanmi si cu. An rapi. Cu tikah Palewa kan minung Chin pawl nih mepe, ting thong hra, pung thong hra, hnan, khua khanung khua kan cawk. An cawk i an cawk zan ah khan zure cu an zuar. Phaisa an pek hna, zure an zuar, zuan ding. Cu tikah pheicho an chuah. He phe ning ka first step, second step, third step, Chinmi Palewa pawl khan tei tiang zuan ri pa ca, din pa ca, mawl pa ca le rakhai pa ṭhuat thluahmah. Pe an conak le an conak vialte rakhai pa nih a lak ṭhan dih. Cu ruangah an nete le sirhia le an ngeihmi vialte Huakuan timi zong kha lan ti zong kha a zapi motor in an kalpi dih. An report ciami an conak phaisa zong phorpi an phor ṭhan dih. Annih cu zu he an ri i an mawl bu in an kaltak. Cu tluk i kham le chan a hermi ṭhawngsim an si. Kan miphun ton lengmang. Khana nih a caan zung lo nang kha situ ah kan i fawn lai, Halkha kan i fawn lai timi hmanh a rung cang. Hika hin kan upa Pu Lian Ung nih a kan chim ahcun mitthli he kan chim lai. Pu Lian Ung nih a chim tikah cu zial Palewa i a zia chia ngeimi vialte kha Pu Than Lai fapa kha bu bu chi an pek i Naypyidaw se chi Buddha Khrihfa si khawh lo nak ding caah kan tuah. A har nu a u nu sama sa cu a le a ṭhet an co an pek i Lansin Lunge Party a tui mu atu cu a myo tami ya o ka ṭha an chia chia ma mi bu le le a kan kai te re Buddha bata i Khrihfa a ṭhel kho lo nan bia kua party o ka ṭha u ti ma Kawl nu he an um ter i yang nu he an ṭhi ter i an phon ter i Khrihfa si kho lo nak in phon man ni lam pong suan man cu ruangah Palewa hi kum lei kua te lawng kan ṭuan i kan sa ṭop tikah an har tak. Cu ruangah Norway ummi Khrihfabu vialte nih ramthar rian ṭuan herh ti cu nan theih. Ṭuan zong nan duh. Bawmh a herh bik le chan a herh bik mi Palewa myone a um si. Palewa myone tu evangelist 40 le an um i Reverend Dr. Sang Or contact in an bawmh hna. Audit minister 24 an um i pahnih kha GS an ṭuan i an ni ding lung bang ti si pakhat pa nak ah nupi a um ko nain bawi ngak i.